KNA member Anina Naga Furuf Kimui ama Kangna Tumbi da Tamthina Furakiba Thawong adu tarai na laude TAKL Manipur lenga ka suspension of operation su Chanariba Kuki National Army KNA member Anina Tha sigi taraga tare ki numidang pung tare makhairom taba matamda Kamjong district ki Chingsau village housing na Kangna Tumbi da laiba auto service tawa Naga Furuf ki Kingson ka sungkaw bamiyoy amabu Kangna Tumbi da Tamthina Furakiba Thawong adu ti tangkhul aje katamnaw long TAKL na tarai na laude Thaudo adu terrorism gi tauge yauna tauba thawong ni haina lawi hairagli TAKL gi cherol asin hai thaudo adu da chenariba KNA gi mioi ani aduna masa gi maral sing phong na yajagadabani KNA gi maikai degi su official apology taugadabani loinina thamliba demand sing asi pung humpudara gani thogi manung da thabak ton thokadabani haina su taksilagli cherol aduna hai southern tangkhul area sing da lairiba dukan amadi kaithel singi mapu tangkhul singini masida kuki singi signboard natraga symbol thetpa tawroidabani haina su khangalagli tarfuram bagi rims ta ana layeng amari leinaba thabak thoram pumna makudak tagi lepkre Mathau ningthina pangtholiba rims ki senior doctor ama furami haibigi wahauda khudaktagi ana layeng amari leinaba thabak thoram pumna magleble haina rims ki teachers and medical officers association na phongdorakli association asina thadorokpa cherol amana hai rims ta thoki balaibak thiba thaudo adugi damak nungai taba fawi adumoinamak khwaidagi mathau ningthina pangtholiba senior doctor amada yumfam yaudaba maral pisinduna ka henma thawong chatharambado akanma mongdi yaningde Dr. Furambagi thawong yaningdaba phongdokpa oina rims ki OPD emergency routine OT amadi PM in na chingba service pumna makhudaktagi leplay Dr. Furambada chenari basing faraga matik chaba chairak phanganbaga loinana Dr. Singbu mathau ningthina pangthok chaba yanabagi thawang laukhatriba fawba makhatana khongjang changsin khigani adum oinamak hanadagi rims ta emit tawduna laiba patient singdi makhatana adumak layeng khigani rims ki authority na FIR ama laukhalaga Dr. Furambada chenaba singi mathakta legal action laukhatkadabani rims complex Manungda healthcare provider sing asoyangam yaudana mathau pangthokpa ngamhangadabani yumfam yaudaba maral kaya Dr. singi mathakta pisinduna Social media da sandorakli bagi matang da rims authority na sengdokadabani amasung security gi asoiba laikhibagi matang da rims ki authority na pung phaba inquiry chathagadabani haidi amarom da rims ta thokiba thaudo aduga mari lainana mathau taba thorang phumna molakholagani haina institute asegi media cell na thadorok pachirol amana phongdorakli Cherol asina hai angang unabada nupi ama laikhidabagi matangda nungaitaba phongdokli adumoina mak rims ki professor amada khut thabaga loinana hospital gi lanthum amanga ta thoan bagi thawong adu akan mamong da condemn tawi hairi rims ta layeng basing mathang sirakpada irang thokre patient party na phubada doctor ama fibam luna sokle hospital akai toi thokle Manipur gi khwaidigi chawba ana layeng sang oiriba India government gi mapung phaba hospital ama oiriba rims hospital da mathang anaba sijilakpadagi patient party na mihat pung ole haiduna chawba irang horakre patient party na phubada doctor ama fibam luna sokle hospital gi polam kaya marum thugaiduna manga ta thoan kre Thogdok thokfam dagi phangba pawgi matung ina rims ta angang unabada tha sigi taraga tarukta chingsubam ongbi nong thuma manju kunthraga taruk mapuroi ba chingsubam niran kobi lilong chajing mamang laikai digi nupi ama admit tawduna leirakhi ngarang nungthil pung ama rom tabada nupi adu angang unana ba operation tawki aduga pung ani ga makhairom tabada angang nupi ama unaduna operation theater dagi puthorakhi hairi operation theater dagi puthorakpa matamda manju wakhal ningthina taki amadi pokpada ngai ribi macha nupi busu khomlang ilamki adubu numidang waram pung manga ga minute kunthra rom tarakpada I hatharakpadagi amu hana operation tawdaba yararoi haiduna operation theater da pusinki operation adu da manju gi angang khawsu lokthokki hairi numidang pung tare lom tabada operation loiraga manjubu neuro ICU da pusinkibaga loinana I bottle manga su kapki hairi ngasi dongalamdai pung ani ga makhairom tabada manju laikhidre haibagi paw fangki paw adu hek tabaga ngasi ayuktagi khoisaunarba patient party na rims ta thomjinki mioi khara khangatlaga rims ki medical superintendent ko wari shanana ba thorang tawki adubu matam sangna changman khibana maram oiraga khoisaunarba miyamna medical superintendent ki office yauna hospital gi saru kaya maram akai toithon ki loinana laikhidrabi manju bu layeng lambani haiba doctor ama bu sufuram khibani hairi miyamna phubadagi soklaba doctor adu hoji ICU da thamduna layengli manju gi thawai yaudra bhakchang su hoji neuro ICU da lairi nakalani gi marakta yanaba puraktri ba fawbadi asi bhakchang lawkhira hairi patient party sing na phongdorokpagi matung ina thawdo asida chenari ba doctor sing amadi hospital gi authority na lale haijabagal loinana manju layeng bada haktheng na chenaba doctor gi license ka kadabani hairi thawdo asigi matang da manju gi apok pi nong thomam samana operation loiraga ikan kana lehoribi macha nupi leitre haiba tabada angakpa phawi
हिरम असित मरी लेनब अथॉरिटीना खनब मियेंग चंगबियु हाइना अपील तौरकली हॉस्पिटल अदुदा नुपी खरना फेस्टून पाइदुना मथौ चेक्सिनदब डॉक्टर थबक लौथोउ डॉक्टर ओइबेगी लाइसेंस का उहाइबना चिंगबा खोलाव कया मरुम लाउरदुना वाकत खोंगचत अमा चटखी वाकत खोंगचत अदु पुलिस अमसुंग रिम्स की सिक्योरिटी ना यामना कन थिंगखी तुंगदा मियाम अदुना हॉस्पिटल कैंपस मनुंगदा सिट इन प्रोटेस्ट ओइना पांगथोकी अमरोमदा इरिलबुंग बामोल कामपुदगी यामबेम संजोय यांखै अपोकपा लेखिद्रबा वाइकुला कौबा मियोय अमसुंग ngarang रिम्सता लायेंगबा हलकपदा सिखिबदगी इरांग थोखख्रबनी ngarang ayuk pung nipan lom tabada yambem sanjoy rimsta pukhalaki doctor na test khara tauraba matungda result ngaibada matam khara changani haiduna pung ama adwaida mayumda hanbagi discharge certificate pirakhi yum hek yobaga hospital dagi call tawraktuna test ki report lakle haina pau pirakpaga loinana makha tana hospital la yengdaba yararoi hairakpadagi khulakta amung rimsta pukhalaki bani hospital yoraba matungda naba aduna ningsa sor horma nungaite hairakpadagi oxygen hapki loinana ECG na chingba taunaba chena ringai numidang pung taruk lom tarakpada lekhidabani hairi thaudo adugi matangda khoisaunaraba patient party singna irang horakhi panba yabadi rims hospital the patient party amadi doctor singe marakta ungkhatnaba security ga khana choinaba amadi miyam irang horakpana chingba thaudo kaya thokpa laikhrabani haukiba chayol khara asida so asigumba thaudo kaya thokhibaga loinana patient party amadi security force ki marakta chauna muknaba thoki ichauna maram oiraga handak jenims hospital mathau tauba lepkhibadagi rims anaba yengba lakpagi changwang khalakhi layengba lakpa migi masing yam khalakpaga iroinana khuda ki oiba aruba naba sing pukhalakliba casualty department su experience lairaba senior doctor sing masak fawba uba fangde haina patient party na pen na bufongdok narakli panba yabadi ngasi nongmani ni gi mamang da so angang unabada mama ama leikhidabagi thodok thokre manipur gi apunba mi sing gi manungda chada humputara gi mathakda sonthaba punsi mahing de hingli sanayai ma india da tiliru matungi manipur haiba hiramda nongmagi oiba interaction program ma pangthokre manipur na india union da twin ba chahi humputara ga taruk helaba fawbada manipur gi apunba mi sing gi manungda chada humputara gi mathakta sothaba punsi mahing de hingli haina ngasi gi thoram adu da resource person oina sarugya ki bar ke sanayai ma mege na fungdokre Southeast Asia Human Rights Association na shinduna palace compound leiba lamyan basang ne pangthu ki ba thoram adu da social activist RK sanayai ma Elias Megan Retier IAS Dr RK Nimai amadi IGNTU University gi Department of Political Science ki Associate Professor Dr Homen Thangjam na resource person oiki loina UN IG Bureau Chief Ningthau Khongjam Chaidejit na moderator oina interaction program adu pangthoki program asiga mari leinana social activist RK sanayai mana hai india gi democracy asi mapung fadri democracy chatpa leiba amada tawhaidaba pamdaba thodo wa thokpagi chang hengalakli state asigi oina sumiyam na khanma mihuna leingakpagi mahuta delhi dagi mihut khanduna leingakpagi phibam amada lakli haina sumangna fongdoki 24 na lalolu fani gi lanmi ahum fagat pangam krei ngarang September 20 amadi haukiba September 18 da security force na lamdam asigi tongan ba mafam dagi RPF PLA gi lanmi amagar pripak gi lanmi ani ga fare haidi Police ki pawasin hai ngarang Imphal East District ki Porongpat PS na konba kongbalai shram laikai crossing manakta gi RPF PLA gilan mi ama fagat ki farbalan mi adu kongba khetri laikai digi adhikari mayum Rajkumar Sharma Elias Kumar humfugani thoi kawi mangondagi mobile phone ama su fagale haidi amarom da tha sigi taraga mapan da su pripak gilan mi ani Bisnupur District ki Moirang PS na konba Tronglaubi awang laikai digi fare haidi Farabasing aduna ningthau khongmai laikai 1 number taragani thoi dagi thokchom Manimatum Singh Elias kabok lai kun amadi ding thokong makha laikai 1 number 3 dagi laisram Prem Sagar Singh Elias Kuman Chakun gamari kawi makhoi ani dagi mobile ani sim card ani su fagat ki makhoi Tronglaubi area da laiba general public dukan sing local businessmen amadi school sing dagi sel khaibada chenai haiba khangmangam le haidi Manipur Medical Council na inquiry committee semna khudakta thigat kadabani Regional Institute of Medical Sciences RIMS Hospital da aten mamatawng manung da miyoy mga lekhidabagi thawong Youth Forum for Protection of Human Rights na condemn tawragli forum asina thadorokpa cherol aman high RIMS na mathaw checksin dabadagi layeng balakpa mi sibagi thawdok toina thoklei masina maram oiraga miyam da mipaiba amasung chingnaba po hale matam amada khwaidagi maming leiba institute ni haina longnaramba RIMS ta miyamna thamlamba thajaba mangsilaklei institute asina mathau masak khangba doctor puthokli brana traga mathau ningthina tawdrabra haibagi wahang ama thoraklei medical practitioner singna private hospital singalautu naraga lenga ke hospital singna mathau ningthina pangthokta maram na lanai layeng sang singda sendong chawna lawraga layeng bagi thawong cha tharabra haibagi wafam ama su thoraklei pumnama asina maram oiraga Manipur Medical Council State Government amadi RIMS Authority na Manipur Medical Council Act 2009 gi section 13 amasung Manipur Medical Council Rules 2013 gi rule 45 ki makhada
Independent Enquiry Committee ama semduna khudakta thigatkadabani. Enquiry Committee na fanglakpa report adu apiba matamgi manungda miyam khangna lauthokadabani. Mathau cheksindaba doctor, administrator amadi official singi mathakta action lokhatkadabani. Laikhidraba victim singi imung manungda matik chaba compensation pigadabani hari.